2025 сылга үгэс быһыытынан эр дьон оһуохайа Майа алааһыгар дуорайда. Онон бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт, тэрисибит, бука бар дьоммутугар улахан махталбытын тиэрдэбит. Улахан махталбытын тиэрдиэтибит Александр Джурович Даниловка. Бу биһиги республикабыт дархан этээччилэрин, оһуохайдьыттарын бу общественнай тэрилтэлэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ кыттаннар биһиги эр дьоммут биэс бөлөҕүнэн оһуохай этэллэрин дьүүллээтилэр, көрдүлэр, иһиттилэр, сүбэлэрин, амаларын биэрдилэр. Күндү биһиги Майабыт эр дьоно, убайдарбыт, бырааттарбыт, биһиги аҕаларбыт, эһээлэрбит куруутун түмсүүлээх буолуоххайыҥ, биир киһи курдук бу тэрээһиннэрбитигэр, үлэбитигэр хамнаспытыгар кыттан иһиэххэйиҥ, түөлбэбит, сэлиэнньэбит туһугар, улууспут, республикабыт туһугар биир киһи курдук үлэлиэххэйиҥ, хамсыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Махтал! Майа сэлиэнньэтигэр үгэскэ кубулуйбут культура уонна спорт эстафетатын тэрилтэлэр икки ардыларынааҕы бастакы көрүҥэ оһуохайбыт түмүктэнэн эрэр. Онно тобу үчүгэй баҕайытык бэлэмнэнэммит, туох баар куппутун, хүрбүтүн барытын хөргүтэммит, кэлэммит, достойно эттибит диэммин киэн туттан турабын. Онно тобу оһуохай, эр дьон оһуохайа диэн биһи өбүгэбит үгэһин сүтэрбэппитигэр, биһи өбүгэбит үгэһин наар үрдүктүк тута сылдьарбытыгар түргэн кылаат, күүс-көмө буолар диэммин этиэхпин, бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бүгүн бу Майаҕа өргө диэри төн сүрэхтэн ааспат курдук үчүгэй тэрээһин буолла. Бу курдук бу маннык элбэх эр дьон хахалыы таҥастаах кулууп дьиэҕэ кутуллан киирэннэр оһуохайдаабыттара диэни чугас эргиннэн өйдөөбөппүн диэххэ наада. Ол курдук бу маннык аҕыйах кыыс дьахтар кыбытыылаах киирэннэр үҥкүү тылын этэ сылдьаллара, оһуохай тарда сылдьаллара истиэххэ көрүөххэ билэтэргэ дылы хаха ханаатын иһинэн били киһи хараҕа ханаата туолар дииллэрин курдук киһи хараҕа ханаата туолар үчүгэй түһүлгэтэ буолан ааста. Ону оттон этэр буоллахха бу үҥкүү тылын этээччилэр бары хаҥарды хаҕалаан эрэр эллэрэ биллэр ол да буоллар бу кырдьык даҕаны үҥкүүгэ оһуохайга орооһуох оҕолор дьоҕурдаах дьоннор баалларын бэлиэтин бэлиэтии көрдүбүт. Оҕурдуоттан бу тэбис тэҥҥэ бу уонча киһи биир тэҥ баайыылаах дьон аҕыйах ылынан бу маннык өскөтүн дьиҥнээхтик үчүгэйдик сүрэхтэринэн быардарынан дьарыктаннахтарына аҕыйах ылынан олох үчүгэй үҥкүүһүттэр үҥкүүтүн этээччилэр оһуохайдьыттар тахсыһыттар диэн мин мин тэн испэр үөрэ санаатым.